Berarti dari Supak. Berarti bagus. Ini jadi ini. Delung, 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 delung. Pun sira. Sira mantrining anu mari wantani. Tumundun mari wantani. Brahmana Dewa. Terus, terus, terus. Betul, maju. Anak sakti. Tuh ada ya. Tolih, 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 tolih. Jani bo dadi nak Agus. Bagus. Bo Agus. Angus, bagus. Pidan bocok. Sing kanggo akin aden malu. Jani bo Agus. Agus. Ampun, Pak, kénten. Sampun kénten mangkin solah tu. Becik mah parilaksana, ampun bagus, gagah. Berdua kulo ini. Nggih. Bersuan badan murah cupak. Mangkin sira. Madan jani mantenan anom seteres. Isi. Ampun lagi seteres, mangkin. Harus suan makebar uli di Suryaloka. Kebar. Jani tuan dini di Bandara Ngurah Rai. Di Gadang ni. Di Gatot. Gabe, gabe. Gatot. Wayah gumi di Gabe. Tumben kono jejak gumi Gabe. Misi karpet lama-lama. Hei, hei. Agung kolo. Agung. Pesuat dari patih. Jadi dari cupak. Kayak ini dari tukang parkir. Parkir. Bang demen nyaman kolo di jagat. Jengpes. Jadi kami. Jengpes. Nyamo liu dini, Tegalingah. Tegalingah. Demen-demen kolo pancai nawang. Tapi. Pidan demen kecap jahe. Cap jahe. Jadi ares. Ares. Tapi bahan. Ulian liu di bawang di waktu ini. Terus. Apa durus? Acung kolo naik. Jam, jam. Ring dija, ring dija. Iya, cuma kali. Iya, ring Simoloka. Itu. Sering mau. Dan kamu. Dan ini kawan jalan kamu. Hati-hati, maunya apa kali itu? Ikan bingkit di Simoloka. Wah. Sampai, sampai, sampai sini. Ci, jenang cismin. Aku jenang. Di mana tengah? Meneng kauh to madan salen pagi. Seminggu itu di Seminyak. Bagus lah, jalan sanggo. Dalam jejaring Simoloka, tadi Sang Hyang Kama Jaya. Kama Jaya. Pak Jaya. Pak Jaya. Kama Jaya. Kama Jaya. Ayo, bagus. Datang. Datang. Bang, kesiap, ya, dan anu. Iya. Bidang yang jelek, sing kanggo, bonya. Becik. Betara. Terus. Kéngkén Betara oleh tiang. Mapayas, mabaktin. Betara nganggo kurang. Bang yang ganteng, bang yang bagus. Jelas, pasti. Betara. Tuh. Enak Betara wong jelema. Macam-macam ya. Eh? Banyak-banyak kok bagus sih. Wis saja lo kok ora pas mati anu. Ni dia dulu, Sab. Tuh, eh. Udah, udah, udah. Gol, jangan tangan. Bangun, bangun, bangun. Tepuk tangan, tepuk tangan. Kalian berdua. Aduh, Mas. Ada patih ikut nih. Lu sama di sini aja. Boleh, boleh, anu. Sing hati-hati, boleh dulu. Makasih. Ini kalau betul. Saya. Coba salam. Gitu sayang nih, diganjang lalu kebungkah oleh guru. Kali kali. Tumben kalau gue beli di Istana Resort, di Istana Resort. Mai kok banyak, apa ini? Sampai. Kok Karang Dalam tiga? Tapi Karang Dalam. Kok kami? Nggih. Binyul banyak yang tumben, wong nak bagus ya, kalau. Saya tahu pada banyak itu. Pidan, bok kalau jereng di mana pada? Nggih. Cari bom mau diboni. Sampun wis moting. Mau koting bungut ya. Tapi wastane nek salon nika. Megrining udah nika. Mau katrok sih sama. Zaman milenial. Tapi wastane. Ini yang badan coba milenial. You understand? Yes. Ah, not 17. Oh, not 17 maksudnya? You like gigi-gigi? Not 17. Apa ini? Gak setuju. Gak not. So satu one. Tujuh seven. Gak setuju. Not 17. Oke. Oke. Emang gue pikirin. Biasa aja. Oh, fuck you. Ah, yo, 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 yo. Bungut yo, kapit yo. Ya mati gue dong. Bungut kapit dia yang makan bungut agung. Wapan sih lo. Kalau jadi bagus. Iya. Meangku. Betara aja benyol. Paling kanan kuluk kles. Tadi kenapa ngaden kalau? Kadén Galuh. Dija Kadén Galuh? Dija Kadén? Emang gue pikirin. Pasti langsing Kadén Galuh. Langsing. Duang tiban Kadén Galuh kemu ke swarga. Wis sampun suwe. Jani tumben ada nak ngalih begini. Das. Bulan corona. Mangku. Bapak ciut mati anom. Weh, anom. Bohong, sudah bohong, mati, sudah. Kula bagus pidan resem. Apa ingat kula kén perjanjian kula pidan? Baru, pidan? Panas bahasanya. Ejek kula kén Kadén Galuh, sing lain nya ajak bubuk. Koton kayun. Pada apa kekeh pada kula. Apa mong, apa mong kula, mam, talu. Talu. Talu, kula, Bu Agus. Mam talon tapi mam gagal tu. Mam nono. Apa nikah, bawa sedikit. Oh. Jangan ini kurang saya. Ini depan. Nyén kadén ngalih kurang, sini anggota. Nyén kadén ngalih patih né main. Kula sing patih. Man. Kok jadi petani murah cupak. Terpaksa jadi cupak. Nah, nah. Bang majalan dia honor. Nyén nak keur ngomong honor, mai, Yan. Tadi Yan murah cupak. Ci, Yan pocong jenang, Ci. Ya, sira tu. Lu peking, Ci. Sing wis sae. Asin mau fenomena Betara, ya Brahma ngomong picuk, modik jenang, Ci. Tapi modik. Cai baca lanjut. Cai cerasi. Kula cara Rijuna di sastra monggo ring. Kalau keto, kalau sing dang. Yén suwun pun. Ah, ini kalau. Kan wis ilang-ilang, kalau becik, anu, Kula bo mau, yé, mau damu. Oh, ampun. Mau damu. Macet damu, hé. Terpaksa lo makan, yé. Yé, God. Yé. Nah, yang penting yé. Yé, kalau. Kenal. Masalahnya itu sih. Kéné yang ngomong. Adi, adi, enggak aja. Adé ci sai, segar bayun murah cupak. Mara dadian ling telun masuntik pempelu. Mapan ditu di swarga sing ada dokter. Mara tuun dini di Payangan ada rumah sakit sing pragat. Ditu gelah opname ketelu. Ada ci sai, rahayu cupak. Mapan maan kolong meno, kolek apa? Kolek. Selongket, batis siap. Tuh ya, prima itu. Ini kolong masih lu. Aduh, Pak Tunas kita cepak itu bareng dengan kono. Kalau leng, kalau sing kala nyak ajeng ning soleh-soleh ning jelek-jelek. Tuh level rendah tuh. Menapi? Sing kala susu cap nola minum. Nika kan anu kan seduk rasane nika. Layah kala seduk sih. Satu layah jempuan nika tuh. Itu mirip. Bang Kaeng tadi matur layah ini kanti lemah. Udah ini. Lah, kudu ke langsung manung lho, Jo. Iya. Di kami. Di kami niki, kami. Iya, dan kuwi. Ucap orang ini kok. Jangan aneh. Oh, untuk udah kuat. Kami kok. Hah? Judul angap sebenarnya. Jangan lupa di warung. Wah, coba apa? Santai kalau gitu. Udah kalau buru-buru ini kamu sendiri. Mulai mau. Kalau paling nanti percingan. Wacana. Mapan sira ngurah cupak mati. Jadi negak. Kolo jadi suba bagus, pang sing lemah. Kolo bilangnya ada jok. Iya. Mau ngulur jadi. Tadi terus lah. Nah, itu kayak kolo bidan di Mercapada. Nah, tadi cupak. Pantes bahasa. Dasar ini siap hari dan tukang parkir ini bukan saya. Undang jet di waktu. Jet apa? Jet motor. Yén dot né gedé aran cai, pang nawang ci. Kok gembira hidup ci di Bali? Eh, di Indo dah. Ngamé. Eh, di ngamé. Melalui sebilang hari Minggu ci ngerepres otak itu, kompres otak ci. Kalah jet nyama di ngamé. Oh, gedé-gedé. Di si beringkit jet sampai gedé-gedé. Misi cap jet. Kayak jet pun jet misi cap. Apa cap? Misi nomor 2, nomor 3, kamu kirim ke kita kami. Itu nomor apa sebenarnya? Jadilah, bangsingan kasih, mapan berindu aja. Berindu. Berindu. Kayak berapa sekolah tahu? Eh, cek tahu bungut tidak ngomong. Mana tahu bungut tuh Dot, bungut. Dot, ketemu agen rasa bau rasa lawan siro, yayi. Raden Galuh. Raden Galuh. Ajak idong satu pulas. Oh iya, murah, murah anu. Murah anu Anjasmara. Oh, murah anu Anjasmara. Selebritis Jakarta itu kalau naik apa nu inget? Kain ali-ali ini. Ali-ali. Anu, Odo menyandi toko Trisno di. Jadi terbang yo. Batu nengki. Batu nengki. Nih, nih, ini, nih, niki kan pican di Pura Dalem ya niki. Nih, madan ali-ali kolor ijo. Kolor ijo nih. Gadang. Wah, ini kolor putih. Isi cot. Dan wes. Apan sampun panuwun bebrayu kagem ngrasa rohan sira. Raden Galuh. Raden Galuh. Panuwun kami goba gosi. Pasti bingung nih kenapa kalau. Ya. Tapi dong. Ada nolo, eh. Sampai walo. Rek lamang. Ada nalo. Iya, ada. Alo. Alo. Nah, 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 su, su, su. Ah. Bayang sira nih kau. Ayo nongol. Ya pentil lah seru. Ah, kalau balsem sih. Gol muncul nih kau. Adi alo. Adi gemrot. Iya aku cuma. Kan gemrot nih kau. Ye, biang ayu. Ngene kawan-kawan. Aduh. Ah, aduh, misi utek. Utek, utek, utek. Dia ketemu. Eh, nek, nek, nek misi tai. Ci. Kamu apa betul nas nih? Ayo nas, sorry, Ci. Rayu ada lu. Iya, diam tumben ketemu dengan Aduh. Padahal, uli kok aduh. Cik enak suara, eh. Sing ida. Betul, sida. Sing ida. Berapa makin? Siap. Don ngerayu. Ci ngerayu, beno mulas. Ah. Tuyuh-tuyuh nih aku makan demene iya makan. Cara siap ngekeh baru mau ngobrol. Di dhuwur-dhuwur daksina mesti harus siap. Ah, peduli orang yang mesti penyu. Ah, peduli orang yang kau. Penyu apa telu, tes. Lu kocok-kocokan. Kang baki anu gitu. Kodo marot koling suarga. Ayo, ayo. Ayo. Ah, rayu no, rayu no, rayu. Ayo. Tapi yang rayu dulu. Apa? Ayo, nah, rayu kita, nah. Tapi yang rayu dulu. Ini. Ini. Kan pas katrok. Celak, celak, celik. Si Ucut. Aku cakep lu kan main tatapan kene, Bo. Mana? Oké, sayan. Ayo bebas ngapet nah. Eh, ayo. Benyap sing nyidang bangun to nah. Apa nih? Bener-bener basang beli. Orang nanti aja tempel. Napi nika kraos, ha? Tumbén ulu sangsara. Tapi sangsara menawa nikmat. Nya ulah saja adi pasti nikmat. Sangsara. Oh, ya, nya bangun. Mencen kaplokan saya bangun tuh. Yén mbok adén aluh mecén-mecén adi. Yén palasam deh. Ai. Adi sing. Oreh sih. Oreh opi, oreh opi, oreh opi. Oreh opi. Cara tigil siap banget. Ting, ting, ting. Gero ya malu. Nah, kalau bengong kéné kan terus. Rayu kayak orang rayu. Ikang kok balik, situ main buat bagus. Jeneng cara ancuk. Nol lek sayang ayo mau kene. Udah coba ning karpet. Ci benar ning karpet. Menang lah, menang. Lima lima semang kain. Manusia nganom jadi. Dan makin rayu tiang kinumun. Nah. Tiang lécén, aduh lécén. Lécén kalau las nang terus. Waduh gedé bayu. Ini kita lobo ada. Iya, ya bilang ulun kuno ngangkut cewek bisa 16. Tapi cewek ali. Kan cewek. Ewek Anyuwangi. Banyuwangi. Ditu di kafe Damé. Sing kéné modél semeter. Semeter. Eh, semampai. Tapi semampai. Semeter tak sampai. Boleh dong. Boleh kan semampai, semeter tak sampai. Seksi montok aduhai. Ini. Ya, sini. Sesok. Mana ini? Aku mau kaplok. Aku mau kaplok bisa kowe. Alon-alon aduh. Banyak alon di Bang segar yo, yén kolo manesak pasti segar. Yo kan ada lengan, kaplek nah, bisa segar. Kolo kan segar sih. Main mana zamannya nah, nanakin sirup Betara Brahma. Nah, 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 betawang, betawang. Namo, namo. Bemo. Anak Betara Brahma. Adi, ada dulu. Jadi ini li kan mandi. Neng Ali. Li kan mulu. Li mulu kéngkén maksudnya. Ini mulu udah. Dah, warna di sini orang gitu. Adi lalu. Nah, nah, nah. Cuma, cuma. Ini, ini, ini. Ini, ini apa nih? Ah, betul, betul. Metod nyén. Cara mau belanja di pekan, metod, metod. Ini kata metod. Di metod. Pasti kakak nguyahné di pekan Payangan, oh. Adi moto aja jangan. Dalam pulas penonton tadi. Takén nuwun. Nah, takon ya, pekawan ya, adén aluh. Oke, Bang. Tuh adén ayu. Ini adén uduh. Ih, bener. Tuh. Hai, cowok. Kadung katunas kita juga. Hai. Senang aja ngerayu. Nah, ono tegak. Senap-senap pasang gitu. Ayo, gendeng. Gendeng, nah. Ini gendeng balik. Nah. Gendeng, ah, ini ya semua. Oné tuh, oné tuh ngerayu. Kacang mah gendeng nih. Mana mah gendeng? Dong pina-pina ngadi. Pas nang beli nih mama. Ice, mau kau nih dangko. Sama nikah nih, nikah yang mas keras ngerayu nak lo bungkat ya nan penapian. Oh, itu. Ada tuh yang. Nah, ulah, nah, ulah. Dong pina-pina ngadi, tresnan beliné mamasih, tan bina seka pamarentah. Wah, Jalaluddin ada tuh. Bingung di Palu gending jadi. Dok, ya negaki jak dua. Né rayu nah. Iya. Ini ada ke taman penasaran. Jegég ragan iluhé, jegég menganyutang ati. Beteng lemah dadi ingetan, dot kuningan bebegelan. Yén anak lingsir ngorahan, manis batu kebuka. Tusing lebih, tusing kuangan. Jegég Kadang-kadang buah ponine. Tuh. Yéning umpamian kula batu. Beli nyadia lakar ngaénang adi-adi. Ayu. Kéngkén ayu. Pakai lepek di alun-alun. Artinya? Nyonyo lepek ayun-ayun. Semeng bangun kepungan, kepungan. Semeng bangun kepungan, kepungan. Suryané suba manganyut, bangun cening, adi sing bangun. Bangun, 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 kulit, pat nyangket, nyangket. Jangi, jangir, sing, singin, sing, sing, jangir, sing, singin, sing, sing, jangir. Wéh. Gelang, gelang. Batu, batu, akik. Batu, akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné gaul lo, sing koné keren lo. Beli kang pesu, malu ngosok batu. Batu akik, oyong di mall. Beli ngelah akik, akik las kelor, mata kasane lo. Ngomong jambi tu nah. Angon ngudiang, Bli. Ajab, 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 mene pente gancang. Ajab, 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 mene pente gancang. Sing mikir mani ka masuk, tugas kampus liu numpuk, matumpuk-tumpuk adi cara bukit. Yén tolih bukit ulin jok. Mula kedas alus, lanjing lanjar pemulune nyanak gading. Jalan jani mojangé selia kentut. Semangat gitu kan terus. Batu akik, batu akik, né sesok né. Ah, bisa batu akik. Batu itu adanya. Seken. Batu apa, batu duduk? Ah. Kéngkén yén adi, né payah sing beli, kami ngulurin bukan beli. Betul, Bang? Wah, Bang, tuh, tuh. Ada bisa karo kartut, baru teman saya. Bisa karo kartut. Bukas di pura dalem, koné. Nah, pikir tuh aja pura dalem. Mana nih ngang dogen? Ané ini jani. Ané mesin pompa né kan. Beli bagus. Janjiné, pidan beli ngorahang satia. Uli bangkiang tiangé pidan langsing. Ané jani jeng tiang suba langsung. Adi jegég da suba. Adi mai, ngomong. Adi jegég da suba ayo. Adi jegég da suba ayo. Adi jegég da suba ayo. Macet aku tu. Terjun langsung. Adi kelaliang ri jumpung. Buka lesung. Buka lesung. Nih, kaliang adi ketumpung, jeneng adi cara bangkung. Nyak, beli dadi kaung. Éngkén yén beli dadi kaung? Céng sih gitu. Kan céngkén. Tuh kaung pilek ada. Ini kaung gua nengel. Oh iya, kono. Nah, gini, gini suara tuh. Kéngkén yén ning adi. Terus gini. Da somong-somong. Waduh, sing dadi sombong-sombong. Sing dadi sombong-sombong. Oke. Dadi anak jegég. Sebabné sing dadi léglég. Yén umpamiang iraga ajak dadua. Matumbuh-tumbuh kata cara. Kelemah gitu, gitu. Rinduin kasih. Iya. Gendeng yang tu. Gini, gini. Nah, gini, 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 gini. Nih, nih. Eh, eh. Mas mirah pisan. Sing sida beli nang. Sudah, sudah. Toilet, toilet, toilet. Gendang sedih. Es Bonelo kayak. Dan gimana caranya top tuh? Ini caranya top. Kita mau tolong nih. Ini tolong. Request, eh. Request, eh. Apa? Dim, dim, dim. Dim, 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 lalin, dim, dim, dim. Li, lali, lu, li, lali, dah. Aduh. Aduh, kalau panas itu, iya, terus tegang. Aduh. Ini, sorry, ini jangan lagi. Balas dendam dong. Adi, Mas mirah cuitan ini. Sing sida binaonan beli rasa Indonesia. Yén sing déwa nyidang nyak kendi beli lakar mati. Madan beliné buta. Ya, gini, anak kan lagi es tuh. Udah es kuning itu lollipop padahal itu. Yo, sing itu. Kamu Aduh. Di sisiku. Ah, baik, Bang. Rasa syahdu. Pedagang bubur di Bempang lah. Aku tak peduli kau milik siapa. Salahkah aku bila mencintaimu, oh diriku? Seandainya hari ini ku dapatkan cintamu, tak ingin ku lepas lagi, akan ku ringkaskan dirimu. Kapan kamu akan kapratin diriku? Wéh, apa sih ini? Sudah di orang apa? Banyak orang ini. Adi, Adi, Mas Mirah kiwat mandi, Adi. Aduh. Ah, iya. Iya, mancang apa sama ini? Iya, masih banget. Ini banyak nih. Yo, expired. Yang kedua, maro dia cang kanti ngepuk céléng-céléng, cang ini belum. Bilang apa? Belum. Ini galungan, kuningan. Sing liu milos, mapan apa ciri? Kumis ngeles. Menteng kumisnya. Beli sing gadolen mantri nganom, beli sayang ke dewa uli jojo beli kemai. Pang sida kecunuk, dini di Taman Alas Manggila. Tapi Alas Manggila. Semua satu. Sing. Ini kok kursi. Ya, cibeng tu satu aja sih. Ngomong satu ini. Kok mah kali paten nih. Beli nak main apa sakit nih? Sakit beli. Sakit apa? Stres aja. Nawang Dewa Suksman stres pang sing nak. Beli seken-seken tresna. Tuh, apa stres kata? Beli pilek. Kan pilek. Pingin lekas ketemu. Rinso beli di, aduh, beli rinso di. Tapi kesel. Aduh, umat bener itu. Rinso beli di. Rinso tapi? Rindu seorang aja. Beli kata itu. Ada orang pemuda ini di kafe. Subscribe, like, dan komen, dan silapan. Channel Patih Seteles Channel, tepuk tangan. Beli gelem, Adi. Gelem napi? Gelem. Gelem kan ya? Beli kita, Adi. Begitu napi? Ini naik. Beli dot ngai ubat bulen. Bulen napi? Hal panak. Ah. Tuh lah ngomong, beli kerupuk di pok tai. Oh, nungkah-nungkah pedaro ngemanci penugeran. Sing canggih jero gelah. Beli kiap, Adi. Ulah sih naik buat. Sakit pasang ke baju naik. Aduh, mana napi? Apa curang tuh? Atau bungut tuh. Dia bungut. Kan maksudnya bungut yang. Tunggal aku. Tunggal baru. Cakep. Nggih, cakep aku. Di. Beli sayang ini bocah. Iya. Di. Iya, namanya sedang orang sayang. Beli manten nganom Raden Ngurah Cupak. Iya. Dia kata, "Iya, biasa aja gitu." Nih aku Ngurah Cupak aja. Dijo beli kuang. Kanti wong nyang medepeng pemudi ni dot, kanti dot buduh paling aja beli. Yang satu. Sing kita masalahnya. Yang sing beli tuai sing idar kan kena pasti bang. Kena. Beli melihat teh pucuk, ada nak dulu jenang. Di dewa nak sayang, beli nak sayang jadi dewa. Apa beli beli kuang? Tadi bisik kene tangan dewa. Rugi dewa jadi. Terus kan. Sing tadi Bapak. Ya numpang yang titiang i dewa, kita nang rayu. Iya numpang yang titiang i dewa. Rati Sekar Cempaka, kopi. Cempaka. Rati Sekar Cempaka. Dot beli. Dot beli manyumbangin. Cinti pung titi. Apa nih? Kecemai. Yén umpami yang titiang mbok masih. Siapa, siapa? Mani. Udah, ya. Kenyameng mu madu. Aduh, Dewa Ratu, kéngkén cara bikin semar gini. Kuning. Dong ciri nak sugih di kami. Sugih kan komal sing nawang. Doi ini masuk nak, mau keluar ini satu. Cara canggung tu, kalau hidup. Si kalau mati, kalau saya ini bawa mares. Bapak dini bom dua dulu. Ini cakal potong tangan bom. Nasi yang kamu. Jadi, beli dok lagi nu rasuk, bau rasuk kalau dia. Panseng danyan janggal beli di lek aten beli, lek beli di bumi digawe, beli wani kedek ketemu dewa. Nya, dewa ajak beli apa tuh sih? Besik petakon jangan. Tajon nih Raden Cupak. Para ibi kéto kumal jeneng nek sabut brengmeng jani kekeni teka bagus. Nyewa jumah sih. Beli bahan penukeran itu di Airport. Di airport. Di Swargaloka. Di Swargaloka. Ci barang nang nganggo ci. Cang ngono. Mara ibi ngemas penukeran jadi bisa gak dekap. Nyewa ada paling. Suéca Hyang Hyang Brahma ngemang beli panukuran pang sida ageng rasa bau rasa kelawan déwa. Dini di pada. Lah beli nating rat kumal dekel raga kaya. Ini meriah-meriah banyak di dini. Beli jani dot masaing nah jadi masanding dini di Karang Kabupaten. Yang sing percaya, apa buktiné né Beli Agung Cupak né? Bah, I Déwa dan bukti. Né Cina. Né alin-alin I Déwa, dugas I Déwa memang beli taman mau kiri beli berpisah dugas paling tidak. Kadang beli beli yang Déwa né cincin. I Déwa nyaklok coklat dia. Coklat apa? Coklat, coklat. Ada misi dulu. Valentine, coklat, setangkai bunga mawar ditambah coklat, tuh sesep kéné. Panginget kén kelak, kamu umur kok sudah Taiwan. Ngapain? Brahmaloka. Brahmaloka. Sini hitung kan tuh. Bang percaya kan ya, kan bang. Tuh begini kalian semua. Né cingak kali ada dua. Né permata gadang. Ore né déwa beli pang sida mubur kucit di swarga. Palsu tuh, né bang yang ibi tuh nak emas adi tuh kéné jadi misi. Yén I Déwa buat ngalih emas asli lan ke Banyuwangi. Itu emas dagang maksud itu. Jadi cocok sing cocok, yén né bang beli nyaluk sing ilang sangkep. Papan lima dia apa kéné? Ini déwa dulu tangan dia. Ngaji, licin tangan ini déwa. Yo. Nyén ke bani mulai. Sing nemu kalurung. Sing nu Raden Cupak ini kapat-kapat. Wis ora mulai. Sing ada balik. Nah, Mas Surya, pas, pas, pas. Sing percaya. Sing percaya. Wah, yén kéné nyicing singal do déwa mukian kesidian beli dini di natar pura pusok. Jang mukian ya ni. Lur, kakak. Nah, ini orang gedé. Oh. Yén ada per kilo dari jiliannya di kebun. Yén 6.000 per kilo. Jadi kalau ngeris tuh, pang tepuk ke jadi jengah. Kolo, cacat apa bagus beli, bok banyak beli. Mirip dot pang pewali, kolo cara pikiran. Bang Cina mungkin. Ya. Yang, yang, ning betara. Durga Birawi Asung Raka. Di atas sira merakin anu. Wiparayu anyur tinubo. Melaraken. Anu kalakon bayu sateya. Wiparayu sira Asung Raka. Sira yang, yang Brahma. Beri sira ranting. Ada apa? Terus ciptanya makin dulu. Iya. Ngisenin pikayun i déwa, nyukyukin pikayun i déwa. Menanti wong bagus sapunika. Suba masih kulon teka uli di Brahma di loka. Ida kacunduk bawan i déwa. Nah, apa mirib, apa mirib panyanggrahan i déwa di tangkalan yang suba sidang, suba neked dini di upapati. Seduk, seduk, bisa. Nih, loh. Kenyal bolo majalan. Kenyal bolo tangkil ginajil bolo anu ke dini, oh, man bolo ngajeng. Apa ada di perantara? Jalan-jalan, aduh, teriak, aduh, siapa, siapa yang dia? Uyah, gitu bahas ya. Tajam, oke, tajam. Sudah, sama sehari gitu. Sudah. Eh, jam jalan gitu. Bos, untuk aja, bolo nangkil lagi haji, paman, paman, penukaran, gitu, masih paman, bijil suka man, penukaran. Nyari lo, ada janjian apa mai? Sudah, sekarang. Ini becikna bakti brata sabda lagi nyembelih. Mula ya yati Kresna kapining kula. Sampun tagih kula suba siaga, ampun dedeman-dedemanan kula suba pados. Air, air, air. Apapun makanannya, minumannya juga tidak boleh. Nah, eh, Mario. Minum, apapun makanannya, minumannya tetap di laut.